Kalau ini bawahnya itu Apa? bawahnya tuh ada ikan. Di bawah, bawahnya. Ikan. Tapi belum buka ya. Coba sini, kemarin saya ikat sama catur. Di bawah Pakai yang bawah bawah merah. Nah, satu kayaknya. Ya, Coba berdiri, belum? Belum kayaknya mas. itu tuh dia. Hah? Karena belum ada yang trial pakai itu. Motor ya. Kurang panas.